Ya, saya jomblo. Halo teman-teman, perkenalkan saya Ivy. Mungkin pada sekarang kalian sudah tahu. Sekarang saya lagi di rumah teman saya di Sabah. Jadi saya uh, selalu on the road kerana saya sekarang lagi tour saya Malaysia, jadi setiap hari saya ganti tempat untuk minum. Saya ganti hotel setiap hari. Saya tak punya banyak peluang untuk duduk kayak gini untuk bikin video. Tapi saya tetap baca komentar kalian dan akhir-akhir ini komentarnya banyak banget. <laughs> saya tak sempat mau balas semua, tapi saya lihat ada beberapa komentar yang mengulang. Jadi saya akan coba menjawabnya di video ini gitu. Nah, saya dia ada komentar tanya kenapa uh, bahasa Inggris lebih banyak dipakai di Malaysia. Kalau menurut pandangan saya yang paling gampang mungkin kalian juga sudah tahu, itu kan uh, Malaysia pernah dijajah oleh Inggris. Setahu saya, Indonesia uh, mendapatkan kemerdekaannya uh, dengan uh, sejarah yang sangat uh, apa ya? Uh, tidak damai gitu. Soalnya Belanda kan tak mau kasih kemerdekaan kepada Indonesia gitu, tetapi itu di Malaysia beda. English sudah nampak apa terjadi di Indonesia dan mereka tak mau itu terjadi di Malaysia kerana uh, mereka mereka mempertimbangkan uh, itu potensi ekonomi pada masa depan dan itu mereka sangat Uh, betul sekali pada zaman itu itu trennya dikolonisasi gitu jadi banyak negara Eropa lagi uh, cuba dikolonisasi uh, tempat yang negara yang dijajah gitu. Nah jadi English mereka mulai uh, menggait gitu mem memandu Malaysia untuk mandiri dalam pendabiran. Pas mereka lihat Malaysia udah okey, bisa mentadbir sendiri baru mereka kasih kemerdekaan gitu saya merasa English sudah sangat benar sekali kerana pada saat ini banyak mahasiswa Malaysia suka kuliah ke negara English-English seperti United Kingdom, Amerika Serikat dan Australia gitu itu top destination untuk orang Malaysia untuk kuliah ke luar, luar negeri gitu Uh, kalau orang Indonesia saya kurang tahu ya. Biasanya saya lihat dosen saya suka melanjut pelajaran ke Jepang dan Belanda kan. Saya juga senang sih baca komentar kalian itu uh, dari sana saya belajar banyak bahasa gaul seperti camu, Carimuka muka, uh, gibah, ngomong keburukan orang lain, benar tak uh, sama ngerakarati. saya kira, saya gak tahu apa artinya saya coba google gak ada dan lagi saya baca satu komentar bahasa Sunda Someya ya apakah bacaan saya benar itu kayaknya Rama ya gitu dan lagi satu bar bar mula-mula saya pikir coklat bar Gak tahu. Selepas saya google, oh barbaria gitu. Barbar -bar, gitu. Ya, jadi saya merasa itu <laughs> sangat menarik gitu. Uh, saya suka bahasa Indonesia, suka gabung kata seperti camuk. Cari muka itu bikin pertuturannya komunikasinya antara uh, dua individu lebih efektif gitu uh, soalnya kalau bahasa Melayu kami gak gabung kayak gitu jadi pas ngomong kamu harus ngomong sangat cepat gitu dan kan bahasa Melayu bahasa Indonesia itu tulisannya panjang nah kalau tulisan panjang pas di HP kan Uh, gak bisa masukin banyak kata-kata. Nah, kalau bahasa Tionghoa kan kayak pagar kecil satu, pagar dua, pagar jadi pas dalam satu screen HP dia bisa banyak kata-kata. Jadi informasi penyampaian informasinya lebih uh, padat gitu. Nah, kalau bikin seperti camuk, Nasco, Intel itu uh, bikin pendek gitu nah penyampaian informasi itu lebih uh, lebih cepat gitu. Jadi uh, itu saya uh, merasa sangat sangat bagus dan itu pas saya sampai di Indonesia enggak kayak gitu Enggak saya enggak tahu kayak gitu sih makanya uh, pada banyak saat saya bingung ya saya bingung ah, apa kata itu apa kata ini kerana saya nggak tahu oh orang Indonesia suka gabungin kata gitu nah saya juga baca ada uh, komentar yang bilang apakah di Malaysia saya dipanggil Cik, saya dipanggil mbak saya dipanggil kakak Uh, kalau uh, di Malaysia, saya biasanya dipanggil ID dan pas saya sampai di Indonesia, saya juga pesan ke semua uh, teman seangkatan saya, jangan panggil saya Mbak, jangan panggil saya Kak walaupun saya yang paling tua. Kerana di Malaysia, uh, kerana kan saya Chinese dan di rumah saya itu enggak begitu, apa ya, uh, bukan rumah saya sih uh, ada uh, beberapa masyarakat uh, gak begitu mementingkan itu tingkatnya gitu jadi saya panggil adik saya dengan namanya dan adik saya panggil saya dengan nama saya bukan uh, adik kakak gitu tetapi kami tetap panggil uh, orang yang lebih tua Uh, dengan gelaran yang se uh, panggilan yang sesesuainya gitu. Tapi di masyarakat Melayu sama masyarakat India mereka lebih mementingkan tingkat ini. Jadi saya lihat teman India uh, saya mereka panggil abang, mereka panggil an ane gitu. Kalau uh, kakak uh, saya lupa sih kakak mereka panggil, apa saya lupa uh, kalau Melayu ya persis sama, tetapi uh, kakak, abang, soalnya kan Melayu kayaknya uh, Sumatera gitu dan dari komentar, saya juga baca, ada banyak komen yang bilang, seharusnya itu rendah hati, bukan rendah diri ya, uh, ternyata itu saya udah bingung tercampur sama bahasa uh, Malaysia, bahasa Melayu kerana di Malaysia, itu rendah diri kalau di Indonesia ternyata rendah hati ya. <laughs> Jadi itu uh, saya harus pikir uh, dan menggolongkan mana yang sesuai oh ini ini bahasa Malaysia oh ini bahasa Indonesia gitu. Kayaknya lebih kurang kurang lebih. Saya selalu bingung yang mana Indonesia, yang mana Malaysia gitu. Tapi yang jelas, oh saya tahu uh, kalau beda itu Indonesia, beza itu Malaysia gitu. Jadi uh, mungkin ada sedikit uh, confuse gitu. Jadi saya cuma uh, butuh waktu untuk uh, uh, mengkompakmenkan yang benar gitu. Saya juga baca banyak komen yang bilang uh, Indonesia itu sangat indah, sangat gede, sangat besar sekali dan saya harus travelling dari Sabang sampai Merauke gitu. Wah, itu saya pernah but, uh, saya pernah lihat satu video dokumentasi Indonesia itu Indonesia memang gede sekali kalau saya sekarang umur 26 tahun saya jalan setiap hari ganti pulau kan saya mungkin sebelum saya uh, sudah meninggalkan saya belum siap <laughs> traveling seluruh Indonesia gitu belum siap eksplorasi setiap pulau gitu jadi itu bisa bayangkan segede uh, Indonesia gim gimana gitu nah itu orang Malaysia, kebanyakan orang Malaysia ya uh, mungkin kurang tahu segede, uh, Indonesia itu berapa gede. Kan kat inilah banyak pulau-pulau. Kami tahu China itu gede, Russia itu gede, uh, United States itu gede. Tapi kalau kalian ambil Indonesia, terus kamu map uh, diletak di atas peta Amerika Syarikat, itu bisa dari LA sampai ke New York. Itu. Jadi... Kalau kami enggak uh, bikin peta kayak gitu untuk uh, membandingkan banyak orang enggak tahu segede Indonesia nya gimana gitu. Jadi pas ada gunung berapi erupsi di Indonesia biasanya family saya, teman saya akan sangat risau tentang saya. Mereka kirain pas ada natural disaster ada uh, erupsi gunung berapi, ada earthquake, ada gempa bumi atau tsunami apa-apa itu semua kayaknya tegak Jogja gitu. Jadi pas kemarin apa yang, uh, ada gunung berapi erupsi uh, di Sumatera itu malah tanya saya yang di Jogja apakah saya aman gitu. Jadi saya harus jelasin kepada keluarga dan teman saya bahwa Indonesia itu sangat gede. Very big. Jadi, saya aman. Jadi, uh, pas sampai hari ini, saya tetap harus jelasin kepada banyak orang Malaysia gitu kerana uh, bukan setiap orang ada kesadaran geografi. Jadi, uh, mereka fikir, oh saya naik pesawat, saya sampai te sampai tempat ini, saya wisata ke sini. Tapi, mereka tak tahu posisinya pada peta gitu. Dan saya juga baca ada komen-komen negatif yang cuba memicukan pertengkaran antara negara gitu. Jadi, uh, saya udah nge-hide komen-komen negatif ini supaya World War 3 tidak terjadi di YouTube channel saya. Jadi, saya uh, merasa uh, untuk kalian yang nonton video ini, untuk Uh, berkomentar dengan etika men, uh, menjaga nama baik negara kalian gitu. Uh, soalnya saya saya merasakan kami semua bersaudara kita semua serumpun gitu, tak usah gado-gado, gado-gado, gitu. <laughs> Dan sebelum saya mengakhiri, buat yang tanya saya apakah saya jomblo, ya saya jomblo tetapi pada saat ini saya tidak minat untuk uh, berjodoh atau nikah atau kahwin, not interested. Kalau saya ingin mungkin saya fikir uh, selepas saya umur 30 mungkin kerana sekarang saya mahu fokus ke kerjaya saya, ke pelajaran saya gitu. Nah, saya merasa itu uh, ada perbezaan antara negara ya. Saya mendapati pada uh, bahawa uh, orang Indonesia suka nikah awal. Biasanya saya tanya teman saya, oh kamu pengen nikah umur berapa? 25 gitu. Biasanya jawapan ideal gitu 25. Uh, tetapi untuk uh, di Malaysia itu 25 lima, kayaknya terlalu muda gitu buat buat orang Malaysia biasanya orang Malaysia suka nikah 27an 28an gitu kalau untuk saya yang uh, mungkin lebih mementingkan kerjaya mungkin enggak uh, langsung tak fikir gitu kalau saya ada teman China yang kuliah di Jogja, mereka jurusan bahasa Indonesia gitu. Uh, selepas saya ngomong dengan mereka, uh, saya mendapati di China juga sama. Kerana China ada sistem satu anak dulu, tapi sekarang sudah bisa sih, sudah bisa ada punya dua anak. Nah, itu mereka sangat mementingkan jodoh. Bahkan ada. Uh, ada channel yang jodoh ada juga pelayanan uh, jodoh uh, menjodohkan matchmaking gitu nah kalau teman China saya walaupun dia kuliah di Jogja dia umur 23 tahun dia belum selesai kuliah tetapi ibunya udah sangat risau untuk dia gitu apakah dia bisa dapat suami gitu ibunya selalu bilang ke dia yang penting bisa jaga kamu itu uh, kalau eh uh, uh, itu enggak penting gitu. <laughs> saya pikir kamu masih muda loh. mungkin masih 23 buat uh, kan dia masih mahasiswa belum lulus gitu. Jadi saya merasa aneh ya kalau orang tua Asia pas kamu lagi belajar itu enggak kasih kamu ber, uh, bercinta tapi pas kamu udah mau lulus uh, S1 uh, baru jadi risau gitu pas kamu lulus universitas mau kamu langsung nikah jadi <laughs> itu time frame-nya udah salah gitu. nah sampai sini kalau uh, ada yang mau komen feedback itu bisa komen gitu nah sampai sini bye bye